Александр Волков Удмуртие вуиз лэсьтӥськонъя техникумез йылпумъямез бере. Сое Глазовысь механикая Чупчи заводэ ыстӥзы. 1986-тӥ арын Глазовлэн горисполкомезлэн тӧроез луиз. Кык ар ортчыса Ижкаре ужаны вуиз. 95-тӥ арын Александр Волковез Кун Кенешлы тӧрое быръизы. Тросэз ӵош ужам эшъёсыз, туала кивалтӥсьёс огкылысь пусъё: Александр Волков кужмо кивалтӥсь, котькуд ӧръя ужаны быгатӥсь вал. Секытлэсь ӧз кышкалля, республикалэн но, кунлэн но кужымез гурт удыс бордын шуыса валаз но удысэз ӝутыны тыршиз. 18 ар куспын ӵошен ужамы, мон кутски главой района ужаны, даже руководителем хозяйства, со ужа вал председателем Государственного совета, и соку ик ещё тодматскимы. И вот со нуналлы быдэ чаклаське вал со именно гуртын улӥсь калыкъёс сярысь. Ведь гуртын улозы только соку, куке соослэн луиз ке ужзы. И вот куке со монэ ӧтиз татчы ужаны министром. Александр Волковен пуктэм валтӥсь ужпумъёсты быдэстон бордын туала кивалтӥсьёс но тыршо. Гурт удысын со, кылсярысь, йӧл поттонэз араз 1 миллион тоннаозь вуттон. Ёросъёсын дышетон но спорт юртъёсты лэсьтон. Удмурт Элькунлэн нырысетӥ президентэз трос пӧртэм ӧръёсъя выльдӥськонъёсын федерал воштӥськонъёсты азьпалтылӥз. Ёрос тӧроосты быръён, спортэз азинтонын выль вамышъёс, егит семьяослы улонниосын юрттон яке сиён-юон поттонын. Александр Волков ӵемысь пусйылӥз: Удмурт Элькун ассэ но, бускельёссэ но сюдыны быгатоз. Со вакыт нош санкциос но импортозамещение кылъёс сярысь вераськонъёс но ӧй на вал. Туж быгатэ вал куронъёс пуктыны, чурыт куронъёс пуктыны ужасьёсыз азе. Решение кутэмын, вот тани тае лэсьтоно, соку вуттоно, чакла вал, ваньзэ йыраз возе вал, и быгатэ вал юаны. Но нырысь ик бадӟымесь куронъёс пуктэ вал со ас азяз. Александр Волковлэн кивалтэм улсаз тужгес адӟем карымон лэсьтӥськонъёс — со быдэс Европалы данъяськымон зоопарк, цирк, быдэсак выльысен ӝутэм Свято-Михайловский храм но трос мукетъёсыз. Элькун программая ёросъёсын пуктэм школаосын нош трос сюрс пиналъёс будозы на. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.